Es algo muy poco visto, que un poeta más joven que otro, yo le saco 10 años y es mi poeta de cabecera. Eso dice mucho de la calidad poética y de la calidad como persona. Tus versos ya inmortales te harán más inmortal todavía, aunque inmortal ya lo eras, querido amigo. Extremadura ha perdido uno de sus mejores autores y el mejor extremeño, autor de varias obras, por ejemplo, Cuando el amor me llama. Un poema en el costado. Este poema es un soneto con estrangote y está hecho sin pensarlo, porque teníamos tanto dolor aquella noche. Cuando nos enteramos, a las 2 de la madrugada, desperté a Loli, mi mujer, y le dije: Pepe se nos ha ido. A mi poeta de cabecera, José Iglesias Benítez, con todo el corazón sobre las manos. Me duele el alma, la frente y el costado. Hoy me duelen las rosas y hasta el cielo, y en la sangre me ruge el desconsuelo con bravura de león acorralado. Ignoro si quejarse es un pecado, pero me quejo y lloro y me rebelo, y me duele hasta Dios en este duelo, gimiendo el corazón desesperado. Pena y dolor, puñales en mi pecho, por el ángel del verso malogrado, en plena luz de vida y de proyectos. Querido Pepe Iglesias, te has marchado con luceros brillando en el alma y verso, y Extremadura toda en el costado. Era tanta la luz de tu talento que el universo entero te ha llamado para hacer un planeta de tus versos con órbita de amor siempre a tu lado. Gracias, Pepe.